Kapal super tanker berbendera Iran rampasan Indonesia MT Arman 114 akhirnya dilelang secara terpisah antara muatan dan armadanya. Minyak mentah sitaan dari kapal super tanker Iran MT Arman 114 laku dilelang Indonesia senilai 900 miliar rupiah sekian. Pembelinya gak main-main, Pertamina Patraniaga. Buat yang belum tahu, MT Arman 114 adalah kapal super tanker berbendera Iran yang disita Indonesia setelah Kepergok melakukan pelanggaran berat pada tahun 2023 yang lalu. Penangkapan kapal raksasa ini dulu dramatis banget di zona ekonomi eksklusif alias ZEE Indonesia. Bakamla sampai melakukan hot pursuit atau pengejaran seketika ke wilayah Malaysia hingga akhirnya berkoordinasi dengan lembaga APMM yang mengerahkan helikopter dan pasukan khusus. Kapal berbendera Iran ini ditangkap lantaran nekat melakukan pemindahan BBM ilegal bersama kapal Kamerun MT Estinos sambil membuang limbah. Nggak cuma itu, MT Arman 114 juga ketahuan memanipulasi data AIS miliknya alias spoofing. Saat berada di ZEE Indonesia, kapal ini mengecoh posisi seolah-olah ada di Laut Merah. Ocean Mark Shipping selaku perusahaan pemilik kapal ini sempat mengajukan gugatan perdata terhadap penyitaan MT Arman 114 beserta muatannya. Gugatan perdata Ocean Mark Shipping sempat dikabulkan Pengadilan Negeri Batam, tapi akhirnya dibatalkan oleh Pengadilan Tinggi Kepulauan Riau pada Juli 2025 lalu setelah Kejaksaan melakukan banding. Sebelum dijual terpisah, paket kapal dan minyak mentah di MT Arman 114 selalu gagal dilelang dalam 2 lelang sebelumnya. Lelang pertama yang dilakukan akhir November 2025 yang lalu sempat memikat 19 perusahaan termasuk Pertamina untuk ikut dalam penawaran. Sayangnya, lelang ini ditutup zong tanpa penawar hingga 2 Desember 2025. Lelang kedua dilakukan pada bulan Januari tahun 2026 lalu. Saat itu, ada 3 perusahaan migas nasional yang ikut mendaftar. Sayangnya, ketiganya dinyatakan gugur karena tidak memenuhi syarat izin pengelolaan dan niaga minyak bumi. Kepala Badan Pemulihan Aset Kejaksaan Agung Kuntadi mengonfirmasi, meski minyak mentahnya sudah laku, tapi unit kapal MT Arman 114 hingga kini belum terjual. Kira-kira menurut kamu, unit kapal supertankernya bakal terjual di angka berapa? Tulis pendapat di kolom komentar dan follow akun ini untuk selalu update kabar pertahanan dan militer terbaru.